Atu bantukin tuizan caan ah hika Satangvan nga khuami siseh, hika Khrihfabu hna siseh, caan nan kan onh, sunglawi ten nan kan don, hitin caan nan kan pek khawh caah nan cungah kaa lawm tuk timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun Van Lian pa zong hi meeting ah a rak ra Oslo ah mah cun kan i chawnh tikah a caan na pek ta hau zarhte ni zarhpi ni cu hika le na von rat hrimhrim hau ko nai hnek hau ko na von rat chawng te ka ti le amah zong cu a von i zuam ve le atu bantukin caan hika a von pek khawh caah amah cung tampi kaa lawm timi kha ka von chim duh. Cun caan ko nan hal tik hna khan zarhte zan hi nan i pum zarhte zan paoh khan nan i pum rua ti khan ka ruah le caan ka von in hal tik hna khan atui zarh hi kan i pum lo asinain a si khawh chung bakin caan kan von sersiam lai i kan von khua kan von khan ko lai nan ti atu bantukin a um lomi chungin caan nan von kan pek i caan nan von sersiam caan nan cungah kaa lawm tuk timi kha ka von chim duh. Cun nan Khrihfabu cungah tam tuk kan i lawm. Kan miphun aiawh zong kan i lawm. Zeicahtiah hmusa zongah nan Khrihfabu in bawmhnak kan in hal tik hna ah hawihlan bik ah khi a von thotu, a von autu, lamhmai a kan ṭhitu nan si i cun atuitan zongah tingkhat le thong 50 kan von in tuk hna. Minung zong nan tlawm pah ko sihmanhsehlaw a yi tuat lawng kan zoh lo i a yi chin zong kan zoh chih timi kha vun kan theihthiam piak u law. Cucaah cun zeihmanh al lo tein hawihlan bik ah tingkhat le thong 50 hnatla tein kan von thawh khawh ti nan vun kan thanh ca khan kan i lawm tuk kan rianṭuannak zongah kan tha um tuk timi te kha ka von chim duh. Si, cucaah cun pakhat te a hlen von chim rih ka duhmi cu hi tangka Khrihfabu nih kan pekmi hi a cheu Khrihfabu ahcun vei minung pakhat pahnih khi lungthin a nuam deuh lomi an um tawn. Cucu Pathian chawte hna kha zenthong meithal cawknak le mithahnak ah hman ti bantuk kha pakhat pahnih te khi a ruatmi an um tawn. Sihmanhsehlaw hi Khrihfabu nih phaisa kan thawhmi Pathian chaw in kan miphun ca kan pekmi hi khi vulei ral lawng kan doh si loin kan biaknak kan Khrihfa Pathian ral zong kan doh chih timi te kha mu mah kha nan von ruah chih lai cun a bik in a ral tuknak le zenthong le meithal ca lawng kha nan tuak lai lo zeicahtiah minung kan si kan ralkap hna an din ei awk vialte minung khizat nih khin minung a thong leng nih an din ei awk an paw an ril ca an riahcaw ca an fenh ai an kedan an hmaw ca in an nupi an fale ei awk cun an zawt an dam lo tikah an si thlopnak vialte khi mah vialte ah khin hman dih a si. Cucaah cun hi cu Pathian chaw kan pekmi hi kan miphun ca a si. Zeizong te ah a vei an hman dih. A ral tuknak lawng ah a si ti khan nan ruat lai lo i zeizong te ah an hman dih. A herhnak ah an hman dih ko timi kha nan von kan ruahpiaknak la kha ka von chim duh. Cun a bik in atu lio ah cun kan miphun hi kan lung ai rual i ṭhawng ngai i hmai kan kal kan kal ṭi kha a hau hrimhrim. Hi ral hi kan doh hrimhrim a hau ti kha kan hnulei November thla khan ramkip i a tungmi RC hruaitu hna le kanmah CNF in Central Committee hna siseh, cun kan ralbawi hna si hna seh, Kha vialte kha zarhkhat chung meeting tuahnak kan nei. Mah ahcun dihlak te rak ruahmi cu CNF, CNA hi a ṭhawn hrimhrim a hau, kan i sersiam hau. Hi a ṭhawn lo i minung thazaang, ralkap thazaang zong in kan i sersiam hau. Cun hriamnam thazaang, chawva thazaang zong in kan i, kan ṭhan, kan sersiam hau. Cu lo si ahcun kan miphun, kan ram hi kan sersiam kho lai lo. Cun hi ral zong hi a zeiti si man ah kan tei hrimhrim a hauh cah hi CNF CNA a ṭhawn lo si ahcun a zeiti hmanh in hi ral hi kan tei kho lai lo timi hi von ruah si cah mah kha pakhatnak bik ah phaisa kan kawl hau ti kha von ruah si cah zeitindah phaisa kan kawl lai ti si. Mah cun von ruah i von i ceih a si tikah kum thum chungah thongkhat kum thong hnih le kum 23, kum li, kum 24, kum 25 hi kum thum chungah hin US dollar million 100 kan kawl lai ti si. Cun kum thong hnih le kum 23 chungah hin US dollar 25 kan chuahpi hrimhrim lai ti si. Cucu ramleng siseh, ramchung siseh, a lam phun zakip in kan kawl lai. Cun a bik in Khrihfabu kip nih kan thawh lai, bawmhnak kan hal hna lai, kan thawh lai. Cun a khua kip in kan thawh lai i kan tlinh hrimhrim lai, kan i zuam lai ti kha si. Cun ramchung lei zong in an si khawh chung in an cawl ve lai le an thawh ve lai ti kha si caah atu ah nan Khrihfabu ramleng i ummi Khrihfabu vialte hi zat cio hi zat in nan thawh lai timi te kha von tuk dih si i nan nih cu nan rian ai lim hawi hlan bik ah hnatlaknak te he thawng nan von than caah kan i lawm i khalawng si maw ti ahcun si hlah. Global in a khua khua tein an van tuk cio la le mah kha a khua khua in kan tuk cio mi kha thatho tein zaang ei lo tein kan thawh khawh kan i zuam cio hna lai timi zong kha ka van in sawm duh hna. A khua khua in global in kan thawh tikah a hlan i family in siseh, single in siseh, hi zat kha zat te tho usih timi thong nga e thong thum e timi tu kha lawlaw si cu kan van i din rih lai timi te zong kha ka van in chim duh hna. Cucaah cun global i a khua khua i an rak in ti hna zong ah khan nan thar chia lo tein nan zaang ei lo tein rak tho khawh rak i zuam u timi kha ka van chim duh. Zeicahtiah atu lio cu kan neih a hlei deuhmi kan pek caan si ti loin kan paw i re deuh caan i kan neih lomi chung zongin i hnek i thawh caan a si, i hnek caan bak a si. Cun kan fale kan naule tete hna nih atu hi kan fale tete thi mu atu a thimi hna an thlan lung zoh tikah hin kum 18 in kum 20 kum nga lakar lawng te an si, cathiam lawng te an si. Cun atu ah ral atu cuahmah mi hna kan fale hi mino tete cathiam lawng te an si. Nunnak an neihmi pakhat te kha miphun le ram caah an pek. CNA i an ra luh tikah hin ka nunnak ka pek i khika ah khin ka nunnak dih ko seh timi thinlung he bak an pek, an lut. Ral an tuk zongah ral ṭha taktak in hnulei soh lo bakin cutluk bak cun ral an tu. An ralṭhat ning hi kan ralbawi pawl zong nih kan fale tete an chim kho lo. Cun zeitluk in dah harnak an in ti hi ruat hmanh u. Ramtang ah hnahchawl in phai i khua caan an rawi eimi nan hmuh lai khi. Hi kai kan nih rawl thawthaw sa hmanh ei kho lo tiang i ei duh lo tiang i kan um ah do an nih cu meh lo te hna rawn ei cu. Le cu tluk bu cun ral an tu. Cucaah cun fak piin kan miphun nih hin khua kan ruah hau cang timi te hi ka von chim duh. Cucaah cun CNF CNA a ṭhawn lo a si si ahcun zeiti hmanh in kan miphun kan sersiam kho lai lo timi cu a fiang. Kan re a thei tuk cio. Aho paoh nan re thei. Khattelei in CDF ca khe kan thawh. CNF ca kan thawh. Khattelei in ralzaam ca kan thawh. Cun atu lio cu bawmhnak a phunphun in a ra. Nan Khrihfabu zong a ra lai, pumpak inn zong in family zong in a ra lai. I khi chung an pakhat kan re thei tuk ko asinain atu lio cu i hnek caan si cah nan ta nan tha chia hlah u. Biatak tein i zuam rih ko u, i hnek rih ko u timi te kha ka von sawm duh hna. I ka bia sau sual le cah cu vial in si rih seh law vai khi biahalnak le biaveinak tete a um ti tuk ah khan kan i ruah ṭhan hna lai timi te kha ka van chim duh. Tampi ka lawm.